Madya, makanood kaiba si Ma'am Laleng. Quarter 1, Week 4, Igwa ako hinhawa. Mensahe. Igwa ako hinhawa. Ang hawak ko may manlain-lain na parte. Nahihiling ko an mga ini. Handa na kamo mga aki? Sige, mapuo na kita. Ngunyan, aramon ta ang parte kan sa tong hawak. Uyan an enot na parte. Anong apod kaini? Tama. Ang parte na nasa itaas, iyuan sa tuyang payo. Ano nga ni? Payo, tama. Sunod. Ano man ang apod sa duwang bilog na nagkikimat-kimat? Tama, mata. Sain ta ini ginagamit? Tama, ginagamit ta ini para kita makahiling. Ini, ano man ang apod digdi? Talinga, tama. Ginagamit ta ini para kita makadangog. Ano man ang apod digdi? Liog, tama. Sunod. Abaga. Ini, ano man ang apod digdi? Kamot, tama. Sain ta ginagamit ang kamot? Matibay. Ginagamit ta ang kamot para kita makakapot ng mga manlain-lain na bagay. Ano man ang apod digdi? Tama, muro. Pirang muro igwa kamo? Matibay. Matibayon magbilang. Sunod. Ano ang apod digdi? Tama, tulak. Para sain ang tulak? Yan, dyan ta nilalaag ang sa tuyang mga kinakakan. Ano man ang apod digdi? Tuhod, tama. Sa kaining parte na nasa ibaba, ano ang apod digdi? Bitis. Sain ta ginagamit ang bitis? Ginagamit ta ang bitis para kita makalakaw. Yan. Pirang parte ang pinangaranan ta subago? Saro, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tama. Ano man ang ginagamit ta para kita makakakan? Tama, nguso. Ngunyan, makanta kita ngin kantang bitis, tuhod, abaga, payo. Mainot mo na si Ma'am Laleng bago ka mo. Bitis, tuhod, abaga, payo. Bitis, tuhod, abaga, payo. Bitis, tuhod, abaga, payo. Magpadyak saka magpalakpakan. O kamo naman.
Ngunyan, sabay-sabay kita. Bitis tuhod, abaga payo. Bitis tuhod, abaga payo. Bitis tuhod, abaga payo. Magpadyak saka, magpalakpakan. Matibay. Ngunyan, aramon ta ang mga bagay na kolor asul. Aram ba nindo mga aki ang mga bagay na ini? Sige daw, ano ang apo digdi? Tama, ang apo digdi, gam-gam. Ini, auto, tama, ini, paro-paro, tama, ini, blueberry, ini, sira, tama. Pirang bagay ang nahihilingin do na kolor asul. Bilangon ta daw. 0, 2, 3, 4, 5. Matibayon magbilang. Ngunyan naman, huyan ang mga bagay na halaba asin halipot. Arin man dyan ang halaba sa enot na kwadrado. Puno o burak. Tama, ang halaba iyoan puno. Digdi sa pangaduwang kahon. Arin man ang halipot. Tama. Ining panggudak sa daga. Pag kita matanuming tinanom. Digdi sa pangatulong kahon. Arin man ang halaba. Tama. Ining color brown. Matibayon.